Kac kɛn gua̱n ni kiɛn diaal. IO tɛɛr ni benefit kɛ nɛy ti cɔal i̱ 64 tribe kä South Sudan. Puɔ̱nydɛ IO ɛ benefit kä bɛ kumɛ regime Bol Bol mɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk regime Salva bɛ juɔc raar. Dɔ̱ŋ ko kɛ nɛy diaal. Ci dunan kärɔɔdan kɔn Nuääri. Kɛ yɛn ji̱ IO dec la tiɛ gua̱ri. Ɛn a lɛ ji̱ all time. Kuakun bikɛ ro̱ŋ kiɛ bikɛ gɔw mi cia nyuur gua̱dun. Bi ɣa̱lä jɛ kul guic la kɔn mi tëë gat Nuäär mi ci wä mi go̱o̱r bɛ wä kä dec ca pen dec. You go. Bi wä guic. Ɛn ta̱a̱n tëë jɛ ca jɛ pen wä bɛ wä dec, but cuɛ rɔ nyuɔp kɛɛl kɛ nɛy. Kuɛ rɔ thok dul ku yɛn lɛ no̱o̱ŋ, ku yɛn tɛ̈rɛ kɔ lɛ nyɔk mɛɛt, ku yɛn tɛ̈rɛ kɔ lɛ nyɔk no̱o̱ŋ, ku yɛn ŋun lɛ nyɔk gar. Do you guys think you guys yɛn community kä yɛn bia fail? This is how the weakness come. Bia fail kɛ jɛn kɛ wi̱i̱ ki̱i̱k ɣöö mi wä lan ɣöö ɛn ta̱a̱ ka ɣöö ɛn ta̱a̱ ka ji̱ gat ŋuŋ jɛn. Please. Dec kɛn ɛ ɣa̱l ci kɛn mɛt. It doesn't matter. Yɛn ti guɔl ti cäŋ ti guɔl wä nhial ti bi wä peŋ ni wä di. Dec kɛn ɛ ɣa̱l ci kɛn mɛt. This is what I will let you guys know. Mɛ bä la̱r yɛ yɛn ji̱ IO. Nɛ mɛ ko̱ru nɛ mɛ kɛ IG. Go̱o̱r ni plan. Go̱o̱r ni military. Go̱o̱r ni ŋu. Ala ko̱ru nɛ mɛ. Ciɛ ko̱r mi bam teri ɣa̱li. Ni kɔn ɣa̱li ma tek ni wal. Te ni kɛ nyin kɔ. We just te ni kɛ everything. We eating, like. Ɛŋu mɛ go̱o̱r ni kɛ yɛ? Thilɛ mɛ go̱o̱r ni kɛ yɛ. Thilɛ mɛ go̱o̱r ni kɛ IO. Thilɛ mɛ go̱o̱r ni kɛ IG. Tek ni kɛ kuakɔ. Tek ni kɛ nyin kɔ. Tin cam ni kɛ. Cam ni bɛl kɔ, pi̱i̱th ni kɛ. Cam ni rɛc kɔ. Wan ni kɛ may. Cam everything. We defend ourselves. Ci ni thilɛ mɛ go̱o̱r ni kɛ yɛ. But kumɛ ca bi bɛ ben da̱a̱k ni na i̱ tekɛ gat ŋuŋ ciɛ yɛn gat Lɔw Nuäär. Yɛn White Army wuni nɛmɛ think about it. Yɛn diɛn ni Nuäär ti ŋot tekɛ. Tin ci tekɛ ta̱a̱ Bol Bol nɛmɛ. Yɛn diɛn ni ti ŋäc car, tin ti ŋäc culture wuni ruac thi̱n thilɛ. IO kɛnɛ IG. Nyieni kɛn ko ɛŋa bi kɔm naŋ ciɛ IG mɛ nɛ Bol Bol tin. IO go̱o̱rɛ bɛ juɔc raar kä IO weakness ɛ. Bɛ ŋa̱c ɛ la jɛn ko what is the weakness from military, what is the weakness from politician? Ɛŋu mɛ la weakness ɛ kɛ? Kä dec nikiɛn kɛ ŋu la weakness nikiɛn kä politician nikiɛn. Kɔn ɣali a kɔn ca ben go̱o̱r kɛ go̱o̱r mi ciɛ mɛ la na nyieny kɛ jɛ lap. Bi ram ben kɛ kacdɛ kä kɛn kɔaar kɔn tɛ kɔn ɛn go̱o̱r ɣä ŋä. But ŋuäni kɛn nɛy tɛ kɔn kɔ la kɛn nyuur gua̱thni kɛn kɛn dec ni. Kɔ jɛn gua̱th ku Bol Bol ni kuɛ gat la tok thin kɔr Riɛk Macar kɛ jɛn tëëkɛ 30 years kɔr Riɛk Macar kɛ jɛn yɛ lɛ ben 30 years nyɔk. Kɛ ni dee ca la dap gat wut ɛmɛ future ɛ zero. But gat kiɛ te kɔn kɛ kɛn bɛc lɔ jɛ thoni. Bɛ ra cɔl ɛ pip, they are people who done 62 years old. 62. Kuɛ wi̱i̱ Nuäärɛ bɛ niɔk a yɛrɛ i̱ ta̱a̱ kɛ United States, United States ŋu buli thi̱n ɔ mɛn buli thi̱n. Buli ni kuɛt kiɛ buli ni luuth kiɛ buli ni leek kiɛ buli ni ga̱a̱cni kiɛ buli ni muɔ̱ŋkini kiɛ ɛŋu mi ku buli thi̱n ɔ ba kulɛ. Gar kac mi di̱i̱t miakä kɛ ci gua̱n ɣöö ci generation jälɛ ciɛny. Kɔ generation Bol Bol nɛmɛ mɛ dee kɛn thi̱n kac kɛ liw. Duŋ kuɛ la dööriŋɛ dan ɛ kun mëë kua mëë ku ɣali ku nalɛ ku thilɛ exit kɛ social media wut ɛmɛ ti a dee lani. Kɛnɛ gan nyɛ kiɛɛr ti dee kɛn kɛ lat. Tɛm la kɛn a go̱o̱r dee kɛn nyɔk loc piny la gan nyɛ tiani kɛn nɛy ti. Gan nyɛ kiɛɛr Bol Bol rɔ̱ndiɛn ɛmɛ kɛ kɛn nɛy dee social kɛ kɛn nɛy dee community. Tin dee ɣali tin nɛy ti duŋ kɛn nyɔk loc piny bika ŋuɛni. Ti a dee kɛn kɛ lani kä community. Ben a ben ŋi̱i̱c tekɛ kali tekɛ cieny kä ɣöö ca nöŋ United States ɛ white man. Ben a ben ŋi̱i̱c ti cieny mi bi lɛl kä United States. Ɛŋu mi la wi̱i̱ Africa mi thilɛ cieny mi wi̱i̱ lat? Ɛŋu kin mën wä ciɛ lɛŋ kä ɣöö jɛn gua̱th ɛn dap ji̱ thi̱n. Jɛn gua̱th ɛn dap ji̱ thi̱n, but your background bi kɛn Lɔw Nuäärɛ kul lo̱k. Kɛn kul a wi̱i̱ Lɔw tɔw kɛ jɛn gua̱th ɛn te guuth thi̱n, jɛn gua̱th te muɔɔth thi̱n. Kualɛ mi dam ni ji̱. Ciɛ mɛ a gat dap kä United States, a gat dap kä Canada. Bɛ na ŋa̱c ka̱ny ni a kec. Nyɛ na ŋɔŋ in dɔŋ ti, dɔŋ ti kɛ na ŋɔŋ, dɔŋ ti. I hate this fucking people. Yeah. Dɔŋ ti cikɛ na ŋɔŋ, my community. Dɔŋ ti di̱t ti a wä den yar women wal. Cikɛ na ŋɔŋ. Be honest with you guys. But a jɛn ɣöö thilɛ mi kɛn ji̱ thuk. But ruacni ka̱cni kiɛn ti. We don't want to hear it. Ciɛ kɛ jɛn mi cɔal Bol. Cɛ ci riɛr kɛ social media. Ci kawayɛ ci ri, ci kawayɛ ben rial kä. Ɛn duaŋ mi di̱i̱t bec. Cɛ ci nyuur jɛn ti mi nɛnɛ. Bɛ nyuur a guic nɔ dɔŋ daa 40. Bɛ ci nyuur a guic nɔ dɔŋ daa 30. Bɛ ci nyuur a guic nɔ dɔŋ daa 20. My nigga, ji̱n 62. You are 62 years old. In reality ji̱n wut mi jɛn, ji̱n wut mi te wut mi jɛn 102 kɛ thɔk Nuɛɛri. Guiy rɔ gɔaa kɛ ɣöö mɛn problem bä kui̱ni cäŋ ɛ dap ji̱ dɔ̱ŋ dee jɛn dee ji̱n more than that. Plus ɣöö ci kä ŋuicɛ. My friend. Cu my community cu lat ka̱ny. Gua̱ndun ni thäl pä kiɛ paynandun ni thäl pä kiɛ mapiadun kiɛ gɛŋdun. Kuath support. But time will come. Time will come kä yɛ bia liŋ, bia liŋ. But gua̱a̱ bia kulɛ wä thi̱n, bia wä thi̱n community nɔ. Kɛ ɣöö gua̱a̱ bia thi̱n yɛn ji̱n Bol kɛ gaat Nyakiɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy di ku tɔk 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 kä social media te ŋɔ̱ŋ na kɛ kac. Yio̱w bia kɛ generate kɛ kui̱ ɣali. Ŋu ya yio̱w kɔn generate ŋu ci ram jiök kɛ ɣöö di dal kä yio̱w go̱o̱r kɛ go̱o̱r mɔ kä South Sudan. Radio bä cie cu thol out. Radio bä kual kam ji̱ Nuääri cie nyɔk kɔk. Kä thil. What is your position in kä kumɛ South Sudan ku support ji̱n Bol tëë mi ŋäc ji̱ fic ci go̱o̱r income. Finance problem cɛ da̱ŋ nyɔk kä ji̱ kä lia̱a̱ da̱ŋ nyɔk kä wanɛ na pool. Bä yɛ lar mal yɛn ciɛ ma diaal, thank you, yɛn diaal. Lɔc tɛth, but I was ta̱a̱ ruac nin. Lar yɛ mal yɛn diaal ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Cɛ mɛ yɛ lar mi dan ko cɛŋda ɛ pan, but cɛ lat yɛ ko mi thilɛ mɛ yɛ lat kui̱ ɣaali ko yɛn ci ran bi biɛt. Bi kulɛ lim ni ɣöö run ci li̱w ba kulɛ wä ŋak cɛ nɛmɛ lat ci bi biɛt. I̱ ko run ci kulɛ li̱w ba kulɛ wä ŋak nɛmɛ dee lɛl. Do anything before kɛn ni li̱w. Anything lɛlɛ kɛ kui̱ ciɛ muɔɔr before kɛn ni li̱w. Lat ni thuɔ̱k, lat ni kac ba dhil liŋ. Mi ɛ kac ba jɛ jiök ɛ kac, mi ɛ thuɔ̱k ba guic ɛ kac. Yɛn mɛ lat ɛ yɛ ɛ raan ci duɔ̱ɔ̱p ɛ at o ɛ duŋ mɛ ca cu lɛl ni kiɛ duŋ i̱ ŋak lɛl ni kɛn ni li̱w. This is not a phone, man. Mɛn guic i̱ kä raan, mɛn guic i̱ kä jɛ ɛ human like you, mɛn guic i̱ kä jɛ. Lɛn i̱ ɛ kacdɛ kɛ lɛn i̱ mɛn go̱o̱rɛ Bol Brown ca lat yɛ. Mɛn go̱o̱rɛ kä community dan mɛn go̱o̱rɛ. Ɛn a lɛt yɛ. Ɛn a don't care. Kan ni kueth bɛ wä kueth, bɛ wä kueth la bɛ puɔ̱nydɛ ku lot. Kueth jɛ kɛ wä mi cɛ wä kueth White Army kiɛ kueth ɣaali kɛ wä jɛn na. Ɛ jɛn cɛ pɛl. Ɛ jɛn ɣaali kɛ kɔn ɣaali kɛ ni kɛ kɔn ɣaali. Kui̱ kɔn ŋuɔ kɛ bek kɛ naani. Ca gɛr wi̱c kɛ mut ɣaali. Ca mi̱th ɣaali. Wut ɛmɛ ɛ jɛn i̱ te ɣöö i̱ ŋot kɔn ka̱r dee ben ŋi̱eec ni ŋa̱a̱ni ɛŋu jɛ wä ŋi̱i̱c ni ri̱c ni kä mɔ. Wä ŋi̱i̱c ni ŋa̱a̱n Nyakiɛɛr. Kä ŋa bi yo̱o̱ liŋɔ kä generation ɛ te ni thi̱nɛ, kä ŋa bi yo̱o̱ liŋɔ Bol Brown. Gaat diaal kɔn tin kua unite kɛ ɣöö ji̱n a cä ta̱a̱dɛ kɛ mi la white man a cɔl you are ŋuɛn. Cä ni bi la rɛ, it's bad, it's a bad word. Mi jiɛk ɛ riɛn mi jiɛk. La bi gaat nyi tian bi collect, bi collect. Ba yi ku luɔli ŋa wä yi liŋɔ. Ci na ŋi̱i̱c kɛ da̱r. Ci na ŋi̱i̱c kɛ da̱r. Ci na ŋi̱i̱c kɛ tiɛɛl. Ci na ŋi̱i̱c kɛ kui̱ ŋɔaani. Ci na ŋi̱i̱c kɛ ŋu. Ɛŋu dee mi liŋ ji̱ ba mi liŋ kɛ wä ji̱ ben kä United States. I̱ Bol Brown i̱ ben ɛ wen i̱ lät thi̱n ɛ government kä United States, ɛ government diɛn lät thi̱n. Kumɛ min diɛn lät thi̱n bi na kulɔ nyɔk jiök. Ji̱n bä bi cu riŋ bä wi̱i̱ pek Addis Ababa ci lɔ wä. Ciɛ läŋ gua̱th in di yɛ kulɔ tuɔk thi̱n. Kɔ jɛn gua̱a̱th dap ji̱ thi̱n. Just dap kɛn ji̱ thi̱n. Ŋi̱ci ji̱ gua̱th in bä ciɛ muɔɔr thi̱n di wä thi̱n. Kɔ ca i̱ dap thi̱n di lɔ ruac thi̱n yɔ ɛ lo̱k i̱ wä. But ɛŋu kin min wä thi̱n bi na bɛ ŋɔ̱ŋ yɔ yi riŋ jɔk kä United States bi na bɛ jiök gat ɛ gui̱ni di ciɛny. Ca bi guɔ̱ɔ̱r ji̱ ni di kui̱ ŋɔak ciɛ ji̱, my friend. Ni ti kui̱ ŋɔak ciɛ ji̱. Kä ni ŋa ti cäŋ bi blame. Ko they just busy money, money. Bikɛ yio̱w kuɔt kuru kɛn yal bi na yɔ kac ka̱a̱cni. La guic ni dɔ̱ŋ di kä moc duɔ̱ɔ̱r kä thim. Bol Brown. Cia dɔ̱ŋ thi̱n yɛn gaat Nyakiɛɛr kɛ kuakun diaal ti. Ɣal ni kun thia̱a̱ŋ kɛ wuni. Time will come. La bia guic gua̱a̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋdun ta̱a̱n tɛɛ jɛ tämɛ. Tuɔmɛ jɛ kɛ wal Egypt, kä tuɔmɛ jɛ kɛ wal Nairobi, kä tuɔmɛ jɛ kɛ wal any fucking. But wëë mun cɛ bɛl ɛ mun ɛmɛ cɛ bɛl kɔk ɛmɛ cɛ bɛl. Ba tɛn piny. Ba tɛn piny cäŋ a yɛ li̱w in thäl pä wiee. A yɛ mɛn wiee mëë wiee ji̱n Bol mëë wiee ji̱n gaat Nyakiɛɛr wiee. Ɛ bia wiee, bia wiee ba ŋa̱c. Ciɛ ɣöö yɛn ɛ di go̱o̱r income. Finance problem jɛ dak nyɔk. Kɛ lia̱a̱ jɛ dak nyɔk. Kɛ tɛt piny jɛ dak nyɔk. Cu ɣaali thilɛ ɣaali ti wi̱i̱diɛn nyuɔ̱n. Kɔn a thi̱n kɔn ɣaali. Cɛ wee ɣaali rɛɛ ka thi̱n ti ci gɔ̱a̱r. Ɣaali rɛɛ cieŋ ka thi̱n ti ŋäc ruac. Ciɛ diɔ̱ɔ̱r in kɛ tam ɛ ti nyin thi̱n, my friend. Tamdun cɛ gɔn already. Ri̱cni ɣöö ri̱cnikun ni ji̱n duŋ mi ŋot in reality ŋot kä thɔk kä Africa dan. Ɛ ŋot kä Africa. Puɔ̱nyni ji̱n di ruac. Ca dee buɔth ni ji̱, dee buɔth ni ji̱ kɛ kɛɛt. Kiɛ dee niɛn ni ji̱ kɛ. Ɛmɛ kɛn ji̱ all this time ti kɔn Riɛk Macar. Ɛ ɣöö cia wi̱i̱ kä front line. Cia wi̱i̱ waŋ ko̱o̱r. History ŋa̱cɛ. Ŋa̱cɛ. Mɛmɛ nam nyɔk bi ba. Wurɛ. Riɛk Macar jakä Jubɛ. Jakä Jubɛ werkɛ. Werkɛ. Mi jɛn ɛn guic ji̱ kä ɣöö bi Nuääri bi dɔ̱ŋ ba werkɛ Jubɛ, my friend. Riɛk Macar jakä Jubɛ. Ciɛ mɛ la gat Nyakiɛɛr a lar kä ɣöö mi cɔal i̱ Lo̱l cɛ lar kä ɣöö Riɛk Macar ca yiɛnɛ. Kä ɣöö yiɛn kɛ Lua̱p Paŋuɛl a yiɛn. I̱ kɛ Lua̱p Paŋuɛl mɛ a yiɛn i̱ ti̱i̱ri. Ɛn i̱ li̱w thɛ ji̱n. Ji̱n puɔ̱nydɛ ŋu bi lɛ wiee ji̱ mɔ. La ticket la item werkɛ mi Jubɛ. Bi Riɛk Macar cu jiök Riɛk Macar. Mëë lo̱k kä ji̱ ɛn nɛmɛ bi na kulɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ Riek Machar lo̱k kä ji̱. Di lo̱ŋ Riek Machar ni kä lo̱k ni ɣöö kɛn ji̱ ka̱m yio̱w. Lo̱k ni ɣöö kɛn ji̱ moc yio̱w Bol Brown. Why you lying, man? Ɛŋu kɛ na ka̱a̱c ni mɔ? We don't know about you. Ji̱n cɛ ji̱ guic ɛ gɔaa. Physical body cɛ guic ɛ gɔaa puɔ̱ny mi na. La cɛ ri ɣɔɔ bɛ gat ɛ ka̱m ŋo̱run dee yio̱w kulɛ nyɔk ɛ jek di ŋam. Kɛ ɣöö mëë nan any report, any news mi thöpkɛ ba wä Bol Brown ni ɛn ɛmɛ, including me. Cä ruac kɛ ji̱. You charge person for $100. $100, right? Cä ruac kɛ ji̱. Kä cä jiɛk kä yio̱w ti cä radio di support kɛ thɛŋ cä ŋä lɛp radio di ŋu la ŋɔak ŋäci. Cä ji̱ jiök radio mi lɛp yɛ kɛ kui̱ ŋukɛ. What is the point? Ci wä lɛp yɛ kɛ kui̱dun yɛn gat in tiani ti ko bia culture bia ŋa̱c. Ci culture bia ŋa̱c dee tɛ ci culture bia riɛt ci culture bia ruac la wä nɛk ni nɛk jɛ radio. My friend, karma is a bitch. What's going on come back around. Kɛn ni kɛn yɛn kɛn. Kä kɛn ni kɛn. Kä mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk wä thi̱n kä ji̱. Cu ɣal cu wi̱diɛn cuɔt piny ko. I̱ bi nɛɛkun i̱ bi kul ben. Kɛn ji̱ a ji̱run wala ji̱ kumɛ kädun bi kul ben i̱ bi na kul ben nyɔk. Wärɛ, we know. We smarter than that, my friend. Bol Brown, we are smarter than that. Yɛn gaat nyɛ kiɛw ta̱yɛ thi̱n, ta̱yɛ thi̱n. Gaat cäŋ yɛn Nuäärɛ yɛ lat nɛmɛ cäŋ ci thäl pɛ li̱w yɛ li̱w yɛ li̱w. Ɛ cɛ li̱w kɔ bɛ li̱w. Gaat, I predict this guy bɛ li̱w tɔ̱ni. Cuɔ̱ŋ ɛ gaat. Yɛn cäŋ ci thäl pä cɛ li̱w, cɛ li̱w. Yɛ lat nɛmɛ yɛn Nuääri. My people. Gua̱a̱n wä ŋɔak bakɛ lat. Kɛ ɣöö ca wee life, life is too short. Di ruacɛ walɛ. Tomorrow cäŋ ŋɔak ni pi̱w ci muɔ̱ɔ̱n ji̱n. Dee ci ɣɔɔk, but gua̱a̱n ŋɔak kui̱ lat kɛn ni li̱w. Kä lat thuɔ̱k ram lo̱kɛ. Woi rɔɔdu. Ram nhɔkɛ. Liŋɛ. Thil ram kua puɔth. Cäŋ ci thäl pɛ li̱w yɛ li̱w yɛ li̱w ɛ cɛ li̱w. Guɛcɛ Bol Brown ɛ gɔaa. Mi ŋot ɛ tëëkɛ that time. Kä guɛcɛ gaat nyɛ kiɛ da̱rɛw. Mi ŋot kɛn tëëkɛ. Kä guɛcɛ kun puɔc ɛ gɔaa. Mi ŋot kɛn tëëkɛ. Cäŋ ci thäl pɛ li̱w ɛ cɛ li̱w ɛ cɛ li̱w plus Nuääri thi̱n kɔn, but bä beth kɛ Bol Brown kɛnɛ gaat nyɛ kiɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy den däk community dan kɔn Nuääri. Ci kɛn kɔn lɛ thuɔ̱k ɣöö kɛn cam cäŋ ci thäl pɛ li̱w wuni. Guɛcɛ kɛ gɔaa mi wä kɛn wiee bikɛ tiɛɛr bikɛ wiee. Ɛ bikɛ tekɛ 1 week. Cikɛ ruac. Wiee ni kɛn. Bia ŋa̱c kɛ ɣöö gul kɛn mi̱en ɣöö gul kɛn mi̱en ɣöö nhɔk kɛn yɛ kui̱ kɛ lɔc in thäl pä. But mi wä yɛn liŋ i̱ thäl pä li̱w kä bia Bol Brown jek bia liŋ yɛ wɛk wɛk i̱ thäl pä yɛ li̱w. But guɛcɛ jɛ gɔaa wi̱cdɛ bi gua̱a̱ bɛ mɛŋ thi̱n. Gua̱a̱ bɛ wi̱cdɛ riet thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn the main problem kä kɛ tämɛ. Cäŋ ɛ yɛ li̱w ŋuan dɔ̱ŋdiɛn ɛmɛ cɛ li̱w kɛ ɣöö jɛn pay na̱a̱ndiɛn. Ɛ jɛn pay na̱a̱ndiɛn ɛ jɛn bɛŋ ɛ jɛn ɛn Bol bä thil yio̱w di jek jek yio̱w kɛ ɣöö cäŋ ɛ yɛ li̱w guɛcɛ jɛ gɔaa. Mi bɛ Bol wi̱i̱ kä mi wee wi̱i̱ bɛ mi̱eth päl kɛ 1 week. Bia yɛ ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn gaat nyɛ kiɛ bia ŋa̱c kɛ ɣöö min kɛn ɛ piny. But gaari, this is bad money. Kɛ yio̱w te ro̱l kɛn kɛ kɛ yio̱w te näk kɛn tin ku kɛn a mislead kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn ca i̱ kuec kɛ ŋɔak kɔn ji̱ rɛy cieŋ kɔn ɣa̱li kɔn wayam i̱ kuec kɛ ŋɔak. Ɛ jɛn ta̱a̱ ŋuɔ̱t wi̱i̱diɛn ɛmɛ. Ci Bol Brown a i̱ ŋɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ tëëkɛ United States gua̱a̱mɛ ciɛ tëëkɛ heaven. Jɛn a i̱ ŋɔ̱ŋ bɛ juɔc lɛt bɛ ruac ciɛ. Ga̱r ka̱ny ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Duaŋ mi di̱t mi 62 years old ga̱r. Ɛn Bol. Mɛl nom ni ɛ jɛn ɛmɛ. But mi wee wä personally, wee wä kueth la personally, cɛn bi kueth kä jɛ. Bä go̱o̱r yɛ somehow. But ni jek. But mɛn lat yɛ. Tiɛtɛ kɛ gɔaa nɛy ti cäŋ i̱ thäl pɛ li̱w wuni. 'Cause this guy is coming soon. It's a dead human. Mi la white man la, it's a dead human. Dead body, dead body. It's just a meat kut la, a brain cɛ nan. Cɛ la oxygen mi kut, cɛ li̱w. Mɛ guam kiɛn a guic, cäŋ ɛ li̱w, guic kɛ. Kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti gat ni kɛ da̱rɛ kɛ Bol Brown mɛ. Ta̱a̱ bɛ kɛn, guam kɛn wi̱cdɛ in mɛŋ piny. Ɛn mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n yɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, la gɔaa ni ɣöö mi ti kɛ respect. Ciɛ mi lan ruac kɛ kɛ mɛ nɛy ti Bol Brown ti̱ti̱. Kan wä direct ɔ lɔ bä wä kui̱n raan. Bä wä kä kɛ direct mi ci raan tok kä. But bä ruac kɛ mi lät kɛnɛ. Mi ci ben la jiɛk, you talk shit about community, bä ji̱ kueth kɛ kui̱ community ɔ. But mi wi̱i̱ ben personally la bɛ kɔn lat, ciɛ mi dee kɔn kɛ personal case. Cɛn ruac kɛ ji̱. Bä ji̱ go̱o̱r for somehow. Kä tɛrɛ, mëë te tɛrɛ raan ɛ. Wulɛ. Aŋɛc ni Kuoth kärɔadɛ, jɛn bä lar. Thilɛ threat mɛ, but ɛ jɛn ɣöö mɛn la̱t i̱ yɛ, gaar yɛn. Ala ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ mɛ. Mi la̱th ni yio̱w nhiam. Lakin la̱th ni luäŋ di, luäŋ rɔɔdɛ di, yio̱w kulɛ wä jek di. Ko̱ yio̱w, jek kɛ min dɔ̱ŋ di kulɛ la̱t. Jek kɛ la̱t in dɔ̱ŋ di thi̱n. Jek kɛ, but mi la̱th ni ɣöö bä yio̱w go̱o̱r kɛ kui̱ nath. Ko̱ bä nɛy ti bä kɛ la̱t kac, bä kɛ ŋu, bä kuëth kɛ naath. God, this shit can take you nowhere. Ciɛ mi guɛcä jɛ Bol Bärɔn tämɛ, pay nan te jɛ tämɛ, pay nan te jɛ tämɛ, pay nan tekɛ jɛ tämɛ kɛn gan nyɛ kiɛ, guɛni gan nyɛ kiɛ kɛ ɣöö cikɛ rɔ thiec kɛ Jubɛ. But wut ɛmɛ lo̱kɛ wä Jubɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ mi jiääk ɛ raa Riɛk Macar ni. But yio̱w ti mi la̱th ŋä nhiam. Ɛn min bakɛ mi ce̱tkɛ nɛ wuni. Kuëth ɛmɛ kɛ ɣöö bi kuëth kɛ raan. Raan ɛ ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ diaal dämuɔɔr mi dɔ̱ŋ diaal guur kä bith bi wä tiaŋ ni puɔ̱nydɛ pa̱ny ala ɣöö. Gat kä guic rɔ ji̱n gat ni tɔt. Thilɛ guam in a nyieny thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ro̱l ka wa̱i̱ni ku na lɛ thi̱n wi̱i̱ Bol Bärɔn iti. Ni Bol Bärɔn ɣöö ci ji̱ yuath cikɛ tetkiɛn lath piny itekɛ jiɛɛl mi lo̱kɛ i̱ kɛ muanɛ mi lɛl, my friend. White man don't give a shit. Tekɛ kɛ kumɛ mi gɔaa kä tekɛn kɛ government mi gɔaa kä tekɛn kɛ judge mi gɔaa ba jɛ dhil guic kɛ ɣöö who the trouble maker. Bi rɔ guic jɛ ni innocent, ɛ? Oh, cɛ lɛl ni anything ka jɛ jɛ. Tëëkɛ nɛy ti gui̱cdi ca tuɛnikɛ ti kuecɛ ti mi ku Bol Bärɔn ku na la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ka jɛ tɛk. Nyieny na ɛn wɛɛr. Ko̱r yɛ da̱ŋ nyɔk. Ɛn mi ba̱a̱kɛ jɛ tëëkɛ video garɛ mɛ kuecɛ jɛ mi kua jäth. Ciɛ kä nɛy la ruac kä social media. Ciɛ mɛ ta mi cual, ciɛ mɛ ta garɛ cual ŋuŋ, what is name? Ciɛ social media ruac cɛ la pɛl amɛth tɛmɛ kan mi nɛn. Ciɛ kɔn ji̱ social media la ruac. Garɛ. Hatred te kɔn mɛ te nyir te kɔn tini. Ko ran bi mi gɔaa lat bɔ. Bi mi jiɛk lat. Not every time, not every day, right? Garɛ. Nyir yi kɔn nyir rɔɔdan kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ko kɛ kui̱ yio̱o̱ni nɛ mɛ. Kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ɛŋ ni tomorrow mi cɛ yio̱o̱ win. Let's say cɛ win. Kä cɛ yio̱o̱ biak ta̱a̱ kɔn ɛn ram cɛ lɛl nɛ mɛ. Lɛl jɛ ni. Garɛ. Dee ran ra cut pul. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bä yio̱o̱ jek. Kä di ram mi di kueth. Ɛn mi lat yɛn ŋuɛni, yɛn ŋuɛni Nuääri diaal wuni. Cäŋ ya community dan ca yɛn Bol Bärɔn kɛ kueth. Kä kueth ɛmɛ bee kä Bol Bärɔn. Kueth ɛmɛ kɛn kui̱ ŋuani kɛ da̱r kɛ ŋu. Ti diaal ti bä kɛn kä jɛn Bol Bärɔn. Garɛ. Let's think about. Dämani kɔn ti di̱t. Canɛ think kɛ gua̱ni kɔn ti di̱t. Canɛ think kɛ nyiemani kɔn ti di̱t. Canɛ think kɛ nyiem kɛ mani kɔn ti di̱t. Canɛ think kɛ la kɛ ta̱a̱ tekɛ kɔn wal culture an, you know. Cuɔ̱ŋ. Ya, ɛn mɛn ba̱a̱ kɛ jɛ. Tëëkɛ gat panan ɛmɛ. Panan, panan, panan ɛmɛ. Panan ɛ cɛn ta̱a̱ wäŋ ni kɛ cɛ dɛ ŋɛc. Mɛ cual i̱ PG Macar. Mɛn ta̱a̱, mɛ cɛ ta̱a̱ Bol Bärɔn. Kɛ ɣöö gat ɛmɛ, mëëdan, mëë pay Nasir. Mëë pay tɛ ko̱r. Ya, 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 allow, it was celebrated. Kɛ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ bi gat Nasir, kiɛ i̱ dɔ̱ŋ bi ji̱ Nasir. I̱ dɔ̱ŋ bikɛ Nasir ba̱ny piny bi ɣööth wi̱ni kiɛn diaal. Ci mi la Bol Bärɔn kac kac kɛ ɣöö i̱ Nasir i̱ na ɣööth thi̱n. A gua̱a̱th ɛ te ko̱r thi̱n ɛ jɛn te nɛɛkun thi̱n ɔ kɛ ɣöö mi nɛy ɣööth thi̱n. Dee nɛy ɣööth mɛn wi̱i̱ dɔaar, mɛn wi̱i̱ raar ti. Dee tham, but my friend, wut cɔal PG, gat cɔal PG mɛ, mi tekɛ Jubɛ mɛ. Cɛn ŋäcni ɣöö ko ɛ raan ɛ mi ciɛ guic ko jek in di jek yio̱w. Cu na bɛ ben kueth ciɛ mëë kuɛ ben PG. Ko this guy is a part of kɛ nɛ Bol Bärɔn. Lat kɛn kac kä South Sudan. Kä garɛ naan guɛcɛ jɛ ɛ ŋuɛt. Ɣöö bi tekɛ problem ni kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ di, nɛy ti di̱t ti dɔ̱ŋ di guic ni ɣöö ram mi di̱i̱t mi ti mi jiɛŋ lät di la̱t ni jɛ ɣöö ɛ ji̱n ɣä. Nɛmɛ cɛ lo̱k ciɛ mëë thiek kä social media kɛ kui̱ gatdɛ tɔ̱a̱ŋ. Got it. Respect kɛ thilɛ community dan. Ala wä ba i̱ respect kɛ mi ti kɛ yio̱w. Mi ti kɛ yio̱w ti kul kam na. Ɛ moc na kɛ yio̱w. Ɛ moc na kɛ yio̱w. Ɛ moc na kɛ yio̱w. Ba kuɛ ŋak ram mi gɔaa. Mi ci na kul ɛ moc yio̱w. Kul lan ni jɛn thuɔ̱k. Ba kuɛ ŋak ram mi jiɛk. Got it. Yɛn ŋuɛni got it. Wuni. Nɛmɛ, nɛmɛ is not a joke. Mɛ te kɔn thi̱nɛ. Ciɛ mɛ te kɔn thi̱nɛ. Ciɛ mɛ luɔ̱n yɛ kɔn ɣa̱l mɛ. Kiɛ yɛn ji̱ kumɛ. IG kɛ IO, they are all the same shit. Cam kɛn yɛ cuɔk kɛ kɛl. But go̱r an wä bɛ tekɛ power. Yɛn gaat. Ɛn an ci rɔɔdɛ yɛr. Kä ŋuɔ̱t ɛ ji̱n young person. Ti kɛ a long way to go. Ɛn ni Kuoth mi dɔ̱ŋ cɛ mi cɛ näk. Right? Okay. Ko lia̱a̱ thilɛ gat kä thilɛ ŋu kä thilɛ ŋu. But in kɛ tëk. In general, kɛ tëk ji̱. Ti kɛ long way to go. Ti kɛ future. But min guici ko kɛp yio̱ku. Wath in cam kɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö gaat canɛ luɔth wun ɛ community. Kuëth ɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱m naŋ anath thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn la guic kä kawaini. They don't talk. La ɣöö ci kɛn ruac kɛ kuëth mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Lan cua ŋuɔ̱ŋ, ŋa̱l a ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r kɛ ɣöö bɛ ŋa̱l solution bɛ ŋa̱l solve. But kuëth i̱ kɔn ben ji̱ŋni jɛ mɛ. Kuëth ram mi di̱i̱t, kuëth ram mi tɔt, kuëth ram mi tëëdi. Kɛ ɣöö ram ɛmɔ mi lat ni mi la mi guici ɛ la duer kɛ ram mi di̱i̱t yɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Yɔ̱ɔ̱n yɛ kä bi ji̱ ɛ my friend kiɛ my brother kiɛ whatever. Bi ji̱ kä nɛmɛ cɛ lo̱k. Cɛ ni go̱o̱r kä bi nɛmɛ bi lɛl. Ciɛ mɛ kua PG nɛn kä live video ɛn PG ɛ lan ɣöö a Akobo ca lockdown, ca lockdown. I̱ thilɛ gua̱a̱th bia thi̱n a pit. Garɛ. Ɛn thilɛ mi di̱t mi bä lat. Bɛ jɛn ɣöö ci mɛ la lar mi dan wec Nuääri kɛ ɣöö mi ci ŋuɛt, mi ci ram mi di̱t kueth ba dhil nyuɔth ɛ ŋuɛt dɔ̱diɛn kɛ ko̱r kiɛ kɛ ruac. But my PG Machar min dee luäk ji̱ wurɛ. Cɛn garɛ dan mi cual i̱ garɛ wec mu, I don't have time for this guy. Yeah, it's just something like mëë dan ko mëë dan nɛn a guic ɛ garɛ wec. Ti community la ɣöö dee mi gɔaa dee future mi gɔaa dee lat kɛ kui̱ community. But ɛmɛ ci lɛm benɛ ɛ cɛ la upside down la ɣöö ɛ table cɛ lɛ nyɔk ɛ tɛn against community kɛ min cɛ guic. But thilɛ mi naŋ thi̱n but PG wurɛ, wurɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ Jubɛ kä luɔth ɛ rɔɔdun kä luɔth ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛni. Ɛn gat tuaŋ ni dɛŋ di yɛ yɔt kɛ di yɛ jiök kä ɣöö okay ɛn ɛ mɛ cɛ lo̱k ɛ nɛmɛ. But let me tell you this. Cu bi wee dɔ̱ŋ mi te nɛy kɛ, cu mi te nɛy kɛ riɛk kɔn ɛ Bol Brɔn kɛ gat ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ in general kɛn diaal. Kɛ mɛn cä guic kä kɛ ciɛ mɛ ti̱i̱. Kɛ ɣöö ji̱ ram kɛl kɛ ji̱n ku la pa̱n naan diɛn ɔ. Kɛn ni lot personally la bä ran ku kueth bä ku wee ji̱n ŋak ŋäc dan ɛmɛnɛ. Wuni luɔth rɔɔdun. Nyinkun latdɛ kɛ. Kɛ ran ci future ran ci yɛ kui̱c. Kɛ ɣöö ŋuɔrɛ kuɛ̈ɛ̈ dee lɛ ŋuɛ̈ni Bol Brɔn ɛmɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kueth kɛ ɣöö ŋäcɛ tamdɛ wëë kɛ wä. Getting old, getting, yeah, it's not getting young. But yɛn ni ti la kɛ ɣöö bi ram mi di̱i̱t bi pɛr kɛ kueth ni baaŋ. It doesn't matter, man. Whatever you don't like. Bi dhil yɔt kɛ personally. Kɛ ɣöö kumɛ dun ɛmɛ, kumɛ Salva ɛmɛ. Kɛ ɣöö jɛn Salva ɛ jɛn la key maker kä yɛmɔ. Cä ŋa̱c cɛ jiɛɛn. Bia ruac kɛ nɛy. Bia ruac kɛ nɛy kɔn ɣa̱li kä bia ruac kɛ nɛy kɔn ɣa̱l wurɛ. Ɣöö bi kueth, kueth ram mi di̱i̱t, kueth ram mi di̱i̱t for no reason. Ɛn nyin ku guɛcä kɛ kä ŋa̱c min lätdi. Ɛn lueek ni ji̱, lueek ni ji̱ la PG kä lueek ni ji̱ kä ɣöö mi ti mi lo̱kä kä nɛy ti di̱t ciɛ nɛ kɔn ti yɔ̱n nani kä biɛth dhiel latdɛ. Ci rɔ luɔt kɛ ɣöö thia̱ŋ ɛn kɔn ji̱ kɛ ɣöö mi ciɛ lɛ go̱o̱r dee kɔn kueth, dee kɔn kueth, but cɛn kueth nhɔk. Na mal a nhɔk ɛn ɛ ko̱r. Na mal a nhɔk ɛn ɛ ko̱r. Ruacdɛ dakɛ. Kɛ ɣöö lan mi la ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r thia̱ŋ bi nɛy cu thuɔ̱k kɔn jɛ. Kɛ ɣöö mi jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö I'm wrong kiɛ I'm right. Bä ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r. Ɛn mi la ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r ruacdɛ dakɛ. Ciɛn ruac ɛlɔ̱ŋ, but mi la̱tdɛ ji̱ nɛy ti di̱t kɛ nɛy ti di̱t luɔth ɛ rɔɔdun. Bi raan jɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ. Gat wec kaŋ dhuɔ̱r ɛmɛ. Thilɛ personal kä thilɛ mi ŋa̱cɛ kä jɛ dan in guic nyin kɛ tin la lät in wal kɛ kui̱ community ɛ kɛ ɣöö dee community ben change kɛ ŋu. Ɛn tämɛ mɛ ci table rɔ nyɔk kuenyɛ. But lueek ni yɛ kɛ ɣöö wuni kɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Cikɛ yɛn nɛy ti di̱t. Latdɛ nyinkun te lät yɛn kɛ kä luɔth ɛ rɔɔdun. Kɛ ɣöö tomorrow table bɛ dɔ̱ nyɔk riɛt. You know? Ram mi di̱i̱t kulɛ guic mi lät mi guic dɔ̱ŋ jɛn ram mi jiääk dɔ̱ŋ dee wa ram mi gɔaa kä ji̱. Think about it. Mëë dan ci tek kä Jubɛ ti somewhere. You know? Ɛ jɛn the same. Ta̱a̱ ku döny kɛ jɛ, ta̱a̱ döny kɛ jɛ. But luɔth rɔɔdun gar kuëth ca nööŋ social media Bol Brɔn. Ciɛ mi dee kɔn diaal luɔth thi̱n kɔn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ ran rɔ luth kɛ ɣöö run bä tëëdi. Ɛ Bol Brɔn ɛmɛ mi la gakɛ jɛ ni ciaŋɛ gakɛ jɛ kɛ ɣöö in general kɛ mi lätdɛ kä kui̱ ɣa̱li. The same like you dee gakɛ ji̱ kɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ ɣa̱li kɛ ɣöö pɛl yɛn nɛy, pɛl yɛn nɛy i̱ biakɛ i̱ bɛ nɛy i̱ kumɛ, i̱ kumɛ, i̱ kumɛ dundɛ yɛn ɛ nöŋ nɛy. Kumɛ mi thil kuän. Kumɛ mi thil ŋu bi yɛn ɛ nöŋ nɛy. Ci yɛn gak nɛy kɛ yɛ. My friend, wurɛ lueek ni ji̱. Lueek ni ji̱. Kä cä ji̱ guic a gɔaa. Kɛ ɣöö I see two things ti ci la̱t kä community ti ci gɔaa. Ti ci gɔw kä ji̱. Mëë dan Akobo mëë ca naŋ ɛ kɛn nɛɛk ti kul support ni tekɛ PDF wala whatever you call it, whatever, I don't know. This no nonsense people. Mëë dan mëë ca Akobo ca naŋ kɛn. Ɛn yɛ lar Akobo a lockdown. Yɛn nööŋ ɛ gaat, nööŋ ɛ kɛ gaat, nööŋ ɛ kɛ. Bia luɔ̱ny ɛ wi̱c ciɛ ti kɛɛl kɛ na kä ti in kä Jubɛ. But nɛmɔ mi bä kä ji̱ ɛ mindset in tekɛ ji̱ kä Jubɛ. Mëë dan mëë Nathir ko̱rɛ kɔn tuɔɔk Nathir cu yɛ celebrate. What do you say? But my friend, luɔth ɛ nɛɛk ti di̱t. Kä social media riɛn nɛn mëë kuethi. Hey, Gattuaŋ tënɛ. Hey, come on, my, come on, bro. Come on. Come on. I think Gattuaŋ kɛnɛ ji̱ pen yio̱w kä Jubɛ. Dɛn Tuaŋ, I think kɛnɛ ji̱ pen yio̱w kä Jubɛ. Kɛnɛ ji̱ pen ŋu? Kɛnɛ ji̱ pen wä kok rɔ thurbil. Kɛnɛ ji̱ pen wä kok rɔ duel. Kɛnɛ ji̱ pen wä kok rɔ ŋu? Anything you need. Ti kä Jubɛ, di kä jek. But I think the personal case lo̱w kä jɛ. A ɣöö ca jɛ post kä ɣöö mɛn lät yɛn ɛ wrong. Ɛŋ ni ɛn ɛmɛ mi cä nɛn, ɛ cä nɛn, ɛ cä nɛn. Ɛ nɛn kä ji̱. I will say it. Dee lat. Kä I don't think dee ben ni ji̱n bi kueth ni. Kä physical pay. Di ɛ jek. Di ɛ duth, di ɛ duth bi ŋɔŋ ni jɛ puɔ̱nyni. Mi jɛ ben la ko̱r ɛ ko̱r. Di ŋɔŋ ni. Kɛ mi ɛ ruac. Ciɛn ruac ɛlɔ̱ŋ. Mi jɛ ben la ɣöö mi guic ɛ duɔ̱p ko̱r ben ji̱ ŋi̱ci ji̱. Mi jɛ ben la ɣöö duɔ̱p ruac ben la ɣöö guic ko̱r. You know? Gattuaŋ kɛn ji̱ pen ɣöö bi tekɛ thurbil kä Jubɛ. Gattuaŋ kɛn ji̱ pen ɣöö bi tekɛ duel kä Jubɛ. Gattuaŋ kɛn ji̱ pen ɣöö bi tekɛ music du. Gattuaŋ kɛn ji̱ pen ɣöö bi Nuääri kueth. Gattuaŋ kɛn ji̱ pen ɣöö bi ŋu lɛl. This is jealousy. A jealousy ci ko ci Gattuaŋ cɛ ŋɔak cɛ nyinkun cɛ ka̱m raar ca kä nɛn. Mɛn lät yɛn ɛ. Why not? Mi ti tam guickɛ, ti tam ŋäcɛ. Why not? Bi dhil ka̱m raar yɛn ɛ kuɛn a lät yɛ yɛn Nuääri ko mi ti mi jiäk mi nɛn kä raan. Latdɛ. Bɛ wiaa buar kä jɛ. Bɛ wiaa ŋuk kä jɛ. Bɛ kul wä jɛ kɛ la jɛn. Bɛ bɛcdɛ kul wä jɛ kɛn gɔɔydɛ. Ɛn jɛn dee luäk ji̱ wurɛ. Kuëth community mɛ, mi ca Bol Bärɔn ŋi̱i̱c kä yemɛ. Really respect our elder. Nɛy ti canɛ kɛ luɔth. Nɛy ti dämanɛ kɔn di̱t, gua̱n kɔn di̱t, manɛ kɔn di̱t, nyiee manɛ kɔn di̱t, nyiee manɛ kɔn tiani. Ko min lo̱k yɛn nɛ, yɛn min lo̱k. Ɛ ɣöö yɛn ɛ Gatwec kɔ ɛ Gatwec. Ɛ weth la lɛt ɛ la wä dee mi gɔaa lat kɛ kui̱ community, but mëë cɛ la mi guic everything about money. But yio̱w ɛ cakɛ pen yɛ. Kuarɛ kɛ kä Jubɛ. Kuarɛ kɛ. Kä run. Guic ɛ pul in bial, guic ɛ pul in bial rɔ yɛ thi̱n kɛ ɣöö thil pɛliwɛ. Thil pɛliwɛ. Latdɛ yɛ thuɔ̱k. But ta̱yɛ thi̱n, but luɔth in nɛ kɔn ti di̱t. Luɔth ɛ diɛn ni ɛ kueth social media yɛ wec na ko ala wä so embarrassed mi jiɛk alɔŋ ga̱a̱c. Kɛ wa bi na ŋut ɛ kueth Nuääri. Kɛ wa ɛ ŋa ba kul kuɛn, ɛ ŋa bi ŋa kɛn, ŋa bi ŋa kuɛn. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn bakä jɛ. Jɛn a dee nyɔk mät ji̱, ji̱n PG, ji̱n panan of Bol Bärɔn, ji̱n panan of Gan Nyakier, ji̱n panan of Salva, ji̱n panan of what? Lunh ni nɛɛkun ti di̱t. Lunh ni nɛɛkun ti di̱t. Ɛn Gattuaŋ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nööŋ kɛ kan duŋ mi kɛn, duŋ kɛn nööŋ bä, ɛŋa mi dee yɛ ŋa̱c. Ciɛ dee lat. Kä ca dee lat. But puɔ̱ny ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba dhil lar. Kɛ ɣöö ɛ jɛn bi community bi kulɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ba ŋɔk ba tɔ̱w. I̱ kɛ ɣöö ba ŋɔk. My friend. Camɛ kɛ yio̱kun ka̱n kä pen yɛ. Anything. But luɔth ɛ nɛy ti di̱t. Ɛn jɛn dee nyɔk mät ji̱. Mi kuc ɛ wä loc kɛ video. Ɛ your choice. Kä I think you have to think twice, bro. Cärɛ kä rɛw before. Ɛn jiök ni ji̱ kä lueek ni ji̱ kɛ ɣöö nɛmɛ is not good. Gattuaŋ di yɛ yɔt ɛ kä. Di yɛ juɛ nɛmɛ cɛ lo̱k. Kä mi ti mi lɛ guic bä Gattuaŋ la ɣöö ti mi ci guic bä. Mi dɔ̱ŋ tɛɛ kä na kiɛ ŋu. The same thing di yɛ lɛl. Di yɛ post min guic ji̱. Di yɛ wee Gattuaŋ kä mëë dan nɛmɛ cɛ kä mɛ cɛ. But ɣöö bi ben ni yɛn. Bi kuëth ni ji̱n. My friend, ŋa̱cɛ jɛ, kɛ kɛn yɛn group Bol Bärɔn wä kä Gan Nyakier ti. Ŋa̱cɛ ji̱ gɔaa ɛ nɛn. What you want? Yio̱w ciak bä go̱r kɛ kui̱ ɣali. Yio̱w go̱r kɛ la yɛn. Ti kä Jubɛ. Ji̱n panan. Tuarɛ kɛn kid, tuarɛ kɛn di dial, tuarɛ kɛn di dial, tuarɛ kɛn di dial. Thil ram pen kɛ ji̱. This how you generate your money. Bi yio̱w kɛ jek nɔ. But kɔn ɣali ti ti mi ti ram mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn kɛ kui̱da kɔn ɣali kä bɛ nɛmɛ la thuɔ̱k. Why not? Kɛ ɣöö Gattuaŋ lat ɛn ɣöö yɛn ɣali nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ PG nɛmɛ. Ɛ jɛn lo̱k yɛn ɔ. Yɛn ɛ Gatwec, whatever. Cual iŋu Gatwec Kaŋ, whatever, Gatwec Kaŋ Dhɔr, whatever. I don't know who this guy is. Just ɛn nɛn ɛ whatever. Tëë kɛ nyin la lɛt ɛn ɛ. But kɔn ɣali, ɛ? Te nɛy kɛ wäŋ nhiam, kä te nɛy kɛ wäŋ jɔak. Te nɛy kɛ wäŋ nhiam, kä te nɛy kɛ wäŋ jɔak, kä te nɛy kɛ gɔk ti kun ɛ play kɛ. We seen everything. Kä te nɛy kɛ lot of people ti bi nɛy bi la thuɔ̱k. Think about it. Mëë yi lar kɛ kui̱ Akobo, ji̱n PG. Ji̱n PG Gatwec mɛ, I don't have no choice. I don't know who this guy is. Ɛn nɛnɛ kɛ ŋun dee nyin kɛ dala lɛt video ti la post or whatever. But ji̱n PG, think about what you say. Kä Akobo, kä think about what you say, Nasir. Tëëkɛ gat Akobo ti ri̱c ni ku ti ciɛ ji̱. Tëëkɛ gat Nasir ti ri̱c ni ku ti ciɛ ji̱. Kä we don't like what you tell us. Bɛ ji̱ la thuɔk wurɛ. Bɛ ji̱ la thuɔk, my friend. I'm telling you this. Kä you know me very good. Kä I don't even like you in general. I don't like you. Ciɛ mɛ yɛn Bol Bärɔn cɛn nhɔk. Cɛn yɛn nhɔk kɛ kui̱ ka̱cnikun dee kɛ yɛn kɛ kui̱ yɛn ilɛ mislead kɔn hali. I̱ ba nyinkun ba kulɛ liŋ, my friend, with, yeah. Ɛ kac. But bɛ mɛ luɔc ji̱ luɔth nɛ kɔn ti di̱t. Kuëth ca nööŋ Bol Bärɔn kä social media ni yɛn Nuäär bɔ. Bɛ yɛ thiec bɔ. Ɛ ŋa kɛ ŋa bi raan kuɛn ɔ, kɛ ŋa kɛ ŋa bi kuɛn ɔ. Mɛ kui̱ na wɛ ɛn ɛ go̱rɛ bä kuɛn. Kɛ nyɛrɛ kiɛn kualɛ kuɛn tɔni kiɛ kɛ dhɔl kiɛn kulɛ kuɛn tɔni. Ko̱o̱ŋ kuëth te social media. Ɛ ŋa bi ɣɔk pɔŋ ni mɔ kiɛ ɛ ŋa bi ɣɔk ko̱o̱ tɛmɛ ca yɛn a. Dee kɔn mɛŋ ni ɣöö di a. Ɛn a kuɛn kɛ telephone ni. Mi tekɛ iPhone 17. Mi ŋuan cikɛ jek bikɛ yu kuɛn nyamɔ. Ko̱o̱ thil mi go̱r ciɛ mani, right? Ko respect ɛ te na mi ku ci la kuɛn ko ci kuɛn yɛ ko. Mi luth rɔɔdɛ. So ɛ ŋa kɛn ŋa bi rɔ wɛŋ kɛ dhɔl kiɛn bi kuɛn tɔn kiɛ kɛ nyɛrɛ kiɛn bi ba kuɛn tɔn. Social media yu dak kuëth. Kuëth kɛ ji̱. Kuëth kɛ gari. Gari Nuääri. Ɛn mi di lar yɛ. Yɔ ga palɛ kɛ ɛ thok Nuääri Bol Bärɔn. Palɛ kɛ. Gari every time. Ɛ jɛn ɣöö bɛ cɛ lɔŋ i̱ liɛl, i̱ liɛl. Ga̱rɛ ji̱n mi ci liɛl, mi ci liɛl ɛ tëë ji̱ mi ci lo̱k. Wee duel wal ba ɣɔ̱k kɔc. Then bi cu thuɔ̱k, bi cu kueth, kueth nɛy ti tekɛ jɛ. Ga̱rɛ social media da̱k mi cual. Ɛn kueth ɛ cual i̱ liɛl, i̱ liɛl ɛmɛ. Kuec rɔ man tiɛl ci li̱w. Thil ɣöö ɛ dɔ̱ŋ, thil ɣöö ɛ yaŋ. But mi ciɛ lo̱k kä ciɛ lo̱k. Wer kä hospital ba wä kɔc. Dɔ̱ŋ bi na la kuɛn kɛ duɔ̱m ɛ gɔaa. Ga̱rɛ social media jiɛk kä community dan ga̱rɛ. Gɔmɛ jɛ wä wa TikTok. Ci wä kumɛ nyinku. Bɛ ŋot liŋ yɛ. I̱ ci wä kumɛ ji̱thku. Bɛ ŋot guic yɛ. Kueth ɛn jiɛk dan. Kä nɛmɛ no̱o̱ŋ Bol Bärɔn. Cɛ la̱t jɛn wal ɛ jiök kɔn an a cɔl uncle. Mëë dan mëë kɛn nyin mëë kɛn kuak kɛn rual kɔn kɛ. Mëë kɛn kuak kɛn rual kɛn kɛn rual. Ɛn a jiök uncle kueth ɛmɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Ɛ bä yɛ ŋiɛc kä ɛn tämɛ. Cɛ na yɛ ŋiɛc kueth. Ɛn a yɛ ŋiɛc kui̱ ŋuani. Ɛn a yɛ ŋiɛc kɛ ɣöö ɛn a yɛ ŋiɛc kɛ finance problem la ɣöö lo̱ŋ ŋa̱r rɔ kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ɛn a yɛ ŋiɛc kɛ ɣöö ga̱rɛ. Kuanɛ car thi̱n nɛmɛ, but mɛn bä la̱t yɛ kɛ ɣöö bi na kuɛn. Diɛ ba kuɛn nyɛrɛ te rɛy cieŋ kɛ ɣɔ̱k kɛɛl. Tin te ni ɣɔ̱k, tin te ni rɛy cieŋ. Ram go̱o̱r kuɛn wä rɛy cieŋ, ni rɛy cieŋ. Lat ni yɛ, yɛn ŋuɛni kɛ nyi̱di. Lat ni yɛ kɛ thuɔ̱k. Ram lat yɛ kac thiecä. Ɛŋu mɛ ka̱n nɛn ni. Community yɛ jiɛ. But cɛ lar ji̱ ko̱o̱m mi lo̱k yɛ mi la ka wa yɛ lar bi, you don't like your health. Go glue it. Ba ɣɔ̱k kɔc, ba ɣɔ̱k kɔc, yɛ kɔc bi cu biɛt bi na yɛ kueth ko̱o̱m thilɛ jɛ kɛ ji̱. Gat luɔth ɛ jɛ, ɛ jɛn ɛ tëëk ji̱ kɛ jɛn ɛ rɔm ji̱ kɛ jɛn ɛ ti̱i̱di. Thilɛ ɣöö ɛ dɔŋ kä thilɛ ɣöö ɛ tëëdi. Ɛmɛ kui̱ yɛn la kueth ni jɛ 24 hour. Ciɛ mi la Bol Bärɔn kueth ni jɛ. Ɛ liɛl, ɛ liɛl, liɛl. But cɛn ɛ bi la̱rɛ. But mi lo̱k jɛ, ɛ lo̱k jɛ. Ɛ ji̱ wa kɔc. Kiɛ go̱r ɛ gulu ba gulu. Bɛ cu wä lik. Dɔ̱ŋ bi na cu kueth ko̱th thilɛ jɛ kä ji̱. Kɛ ɣöö ciɛ lo̱k. Community dan ɛ jiɛk, ci jiɛk. Kuec kualɛ kui̱ ni ɣöö mi kualɛ yi̱ŋ ni social media. Kiɛ kul te ni ŋut ga̱a̱ri. Maybe 5 years, dɔ̱ŋ bɛ te ciɛŋ. Kiɛ 10 years. But mɛ bä la̱r yɛ ɣöö bi na rɔ kuɛn. Bɛ lat nɛy ti ci bi kuɛn kɛ, but bɛ ram kuɛn kuɛn. Nɛy ti ci bi kuɛn. Ji̱ Addis Ababa bä Gambela. Ji̱ Kenya Nairobi. Ji̱ Uganda Kampala. Ji̱ South Sudan. Ɛ nyɛ ŋu kɛnɛ gan ŋu bi kuɛn tɔni. Kuɛn wa kam ni private part wa kam ni yɛ raar. But kua ta̱a̱dɛ guic yɛn nɛy ti kuën. Ɛ mi go̱o̱r yɛn. But ji̱ rɛy cieŋ ka thi̱n. Ɛ wi̱cdiɛn a ca wä nyɔk yɛri. I̱ tekɛ ɣöö bakɛ nyɔk no̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ go̱o̱r Bol Bärɔn. Kɛ ɣöö ɛ mi jiääk ɛmɛ, mi thil luth ɛmɛ, mi thil na luth kɛ jɛ mɛ. I̱ ba naŋ rɛy cieŋ. Kua culture kua lɛ nyɔk yɛri. Kua culture kua lɛ nyɔk upside down. Kua lɛ no̱ŋ ni culture kɛ wa̱i̱ni mi ci tekɛ naan ni wen. Kɛ wa̱i̱ni ti ti. Ɛ duundiɛn mi dapɛ kɛ. Kɛn yɛ ɣöö bi kueth bä kɛ jɛn kueth mi yɛ kueth dan dakɛ bä lɔŋ kɛ. An li̱th mi tëë mi raan lo̱k bia yu kueth in gua̱a̱m bɛ yu thuɔ̱k. Ni ka wani tin ku thöc tin kulɛ tekɛ technology, tin tekɛ technology. Dhɛl ɣöö bi kueth kɛ kueth mi yɛ kueth kä dhɛl ɣöö gari kɔn ni ti. Mi ca ɣöö ca wecdan ca däk kɛ da̱r. Mi ca ɣöö ca wecdan ca kä wecdan thilɛ. Kueth ɛmɛ gari. Kua ta̱a̱dɛ guic yɛn ni ti kuɛn. Kua ta̱a̱dɛ guic. Kɛ ɣöö bi wa kua thop yɛ. Kiɛ bɛ kɛ ɣöö tämɛ ci tha̱a̱ŋ ni ɣöö. Ɛmɛn bä mi lɛn kɛ nal kuɛn dɔ̱ŋ a jɛn dɛl ŋuɛn kä yɛm yɛn ŋuɛni. But mɛmɛ lat i̱ yɛ nɛmɛ a ca naŋ rɛ cieŋ. Ji̱ rɛ cieŋ kɛ ji̱ rɛ cieŋ. Ciɛ mɛ te ka wa̱a̱ni mɛ te kɛn kɛ te cual ka buɔy. Ɛ jɛn ku pa̱a̱m rɛl kɔn la kɛn jɛ thiec ŋu bi mi lɛl gua̱a̱mɛ. Kä ti rɛɛk la ɣöö they hate people tin tekɛ city. Kɛ ɣöö ba culture in tekɛ ba ben nyuɔn. Ɛ jɛn ɛ kual nyɔk lar kɛ ɣöö culture Nuääri ca bi ben yar. Kɛ wec mi kari. Bi kua turuk. Kiɛ kua ɣöö social media bi yɛk ni jɛ kuecä jɛ. But gari mi lo̱k jɛ ɛmɛ tekɛ ji̱ mɔ. Mi lo̱k yɛ ɛmɛ tekɛ ji̱ mɔ a wa kɔc. Bi cu thil kä ji̱, bi na cu kueth, bi na cu kueth kɛ ɣöö ŋäc ji̱ thilɛ jɛ kä ji̱. Mi lo̱k yɛ, lo̱k yɛ, lo̱k yɛ kɛ ɣöö ji̱ ram la wee ŋɛ la something, something ŋäc yɛn ɛmɛn latdɛ. Thok Nuɛɛr buɔl bä rɔɔnda. Mi lo̱k yɛ a wa kɔc. Bi cu ŋuɔk. Ɛ ram nɛmɛ rɔmɛ ji̱. Rɔmɛ ji̱ until your age. Rɔmɛ ji̱ until your age. Ɛmɛ di luɔth. Ca ilɛ la ɣöö cä rɛ ta̱rɛ kɛ ma thur mi do̱m mi murɛ lɛk ni 24 hour piu. But kua ta̱rɛ guic, but cua yɛ naŋ kä Africa, cua yɛ naŋ kä ji̱ rɛ cieŋ. Tekɛn kɛ luth kɛ rɔɔdiɛn, kä tekɛn kɛ respect kɛ kɛ. Kuanɛ pee kɔn ji̱ rɛɛk ti. Ar tin tekɛ Ethiopia, tin tekɛ South Sudan, tin tekɛ Kenya, tin tekɛ Uganda. Kuanɛ pee kɛ la kɔn. A ca naŋ rɛ cieŋ, wi̱nɛ rɛ cieŋ, a ca naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö te naath thi̱n, ti luth rɔɔdiɛn. Ti luth rɔ, ti piɛth kɛ nɛy diaal thi̱n. Kɛ ɣöö thil ram ci bä thi̱n rɛ cieŋ. Ɛŋa mi ci bä thi̱n? Ɛŋa mi dee kac kac? Ɛŋa mi ci gua̱n mi kɛn man bä thi̱n? Ba na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ rɛɛk mi ba̱a̱ mi jek gua̱a̱m. Ɛŋa mi ci cie man bä ni rɛ cieŋ? Kä yɛ yɛn Nuääri diaal. Ba respect, ba kuan a lɛ respect, kɛ kuan a lɛ respect, kɛ yɛn respect. Ba kul nyɔk naŋ jɛ rɛ cieŋ, ba na kul nyɔk, ba gal kul nyɔk jiök yɛn ila ba kuethɛ, i̱ kuethɛ, kɛ jɛn naŋ bol bol, jɛn bol bol, jɛn go̱rɛ cieŋ, cieŋ kɛ. Cieŋ kɛ bɛ ɣal bɛ kɔ cieŋ. Kuan i̱ ta̱rɛ guic kɔn i̱ te rɛɛk, kɔn i̱ te rɛɛk. Yɛn i̱ te kä Ethiopia, tin te kä South Sudan, tin te kä Uganda, tin te kä Kenya, tin te kä North America, tin te kä Australia, tin te kä, what do you call, tin te kä Europe, kuan pek la kɔn. Ji̱ rɛ cieŋ canɛ kɛ pɛl. Ɛ culture yɛ. Ɛn a ŋɔŋ ya kɛ community jiɛk, community jiɛk. Ram bi kua ta̱rɛ guic. But ɛn a jɛn a lat yɛ. Ɛ tam na ben bä jiɛn, ɛn run, ɛ tam da kɔn kɛ tomorrow, ɛ cäŋ a diɔk. Mi wä kɛn ben, i̱ tem lat kɛn kɛ kui̱ ɣali, kɛ kui̱ ɣali, kɛ kui̱ ŋu ɣali lɛn. Kac kɛn. Kɛ mi wä raan ɣali kueth, bɛ kueth. Bɛ kueth tawali. Bɛ lat yɛ. Bɛ lat yɛ Nuääri. Mi wä raan ɣali kueth kä kɛ buɔt bɛ rɔn ti ŋa̱ni, bɛ kueth. Kɛ mɛ kueth ɛ ɣali mɔ, mi tëë mi nɛn ɛlɔ̱ŋ, ba dhil nyuɔthi. Buɔl bɛ rɔn mi yɛ wä tɛn ciɛ wä nɛ cin te United States. Ŋuɔ̱t ni United States. Cɛ ram dee wä riŋ ni kɛ, ram te ni kɛ, yuth way, ram ŋuɔ̱t tëë kɛ jɛn bä tekɛ jiɛl. Ka̱ny baŋ na, biɛ na ben ŋɔŋ tekɛ ciɛny, ciɛny ŋa wee ciɛny. Duaŋ mi di̱t mi 32 years old. Duaŋ mi di̱t mi 32 years old. Kuan culture Nuääri kual pɛl wä na ciɛny kɛ culture kɛ wayni. Ti ji̱ kɛ wayni bä thilɛ. Ɛn gua̱th kul lät thin bi na kul wä i̱ ciɛny. Kä jɛn bɛ riŋ a yur yur bä wä Ethiopia. Cɛ wä kä mi cual ŋu. Cɛ wä kä ŋu. Cɛ wä ciɛ läŋ. Gua̱th ɛn tëë thi̱n. Min dee na kul wä jiö ciɛny. Kiɛ cɛ wä kä. Mɛmɛ lat ni ɣöö i̱ wurɛ lia̱a̱ mɛ. Yɛn ɛ gat guur kaŋ cuɔr a lɛk. Believe me or not, my friend. Bol Boron. Yɛn ɛ kaŋ cuɔr a lɛk. Biakä Nathir. Biakä. Kɔny Nathir na kuny. Cɛ lar kɛ ɣöö ram mi bɛ näŋ ni nɛy kɔn ɣali. Ci nɛy kuny bɛ te thi̱n ɛn gat Nuäär mi te di. Alɔŋ yɛn kɛ ka̱kni. Cäŋ ni ɛn ɛmɛ cä yɛn kɛ ka̱kni kä cä yɛ kap ko̱r. Ɛ ben ɛ cä ben ɛ cä ben kä cia näk. Why not? Cua yɛ kuny. Ɛ Kuoth bi ɛ guic ɛn duer ɛ duer ɛ lat. Thil ram kuɔ̱nykɛ kä yɛ. Yɛn nɛy ti. Yɛn nɛy ti Bol Boron ɛ wäk, yɛn nɛy thäl päti. Ji̱n Bol Boron kɔŋ cuɔr a lɛ ŋa̱a̱ni. Ji̱n puɔ̱ny yɛn Bol Boron, yɛn kɔŋ cuɔr a lɛ. Go̱o̱r rɔ yɛn ben Nathir mɛ. Kä Nathir. Dee ben guic yɛ, ɛmɛ guic yɛ. Kiɛ wer kä Ulaŋ. Mi ci Nathir päl kɛ ɣöö dɔ̱ŋ guic ni ɣöö dap ji̱ kɛ Ulaŋ. Kɛ ɣöö nyɛn gua̱a̱th dap ni thi̱n, gua̱a̱th ni your background bi ni kä Lɔw Nuäär ɛ kuɔl lo̱k ti, te kuɔl a lo̱k ti ni. Te la yɛn a jiök ti ni kua apology kä Lɔw Nuäär. Kä jɛn gua̱a̱th bä guur thi̱n kɛn muɔɔr kual min dam ni ji̱ ro̱l Ji̱kɛny. Kual min dam ni thi̱n. Ji̱n puɔ̱ny ni yɛn Buɔl Buɔrɔn mɛ kula wi̱i̱ gaa jiök ci ji̱n gaa jiök dap wuni ji̱ ciɛ mɛ gaa dap in guam gaa di ten dap in guam di dee cɔl kä wa̱i̱ni. Gat kä tin i̱ dap kä United States bikɛ cɔl kä wa̱i̱ni. Kɛ kä wa̱i̱ni. Wurɛ. Wi̱n America kac. Thilɛ mi leny ina. Bat ɛ jɛn ɣöö mɛm te thi̱n ɣöö pekɛ nɛɛkun. Pekɛ ji̱ IO kɛ ɣöö IO bä ti kɛ kum da̱r ɣöö ti kɛ IO kä ti kɛ ŋu kɛ ɣöö go̱o̱ni gua̱th in bä ben go̱o̱ni gua̱th bä yo̱th thi̱n kɛ ɣöö yo̱o̱ la la̱ŋ kɛ nhiamni kɛ ɣöö ram ɛn island may cɛ ŋa̱c. Ta̱a̱ kɛ experience cɛ na lɛn. Cä na lɛn in general ŋa̱c ɣöö ŋak ŋu mɛ dee go̱o̱r ŋak ŋu mɛ go̱o̱r ni yo̱o̱ kiɛ go̱o̱r ni ŋu kiɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ba i̱ nhɔkä mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r, believe me or not. Kɛ ɣöö kɔn ɣal cakɛ thil duɔ̱ɔ̱r. A waat ci nɛy thil yio̱w. Cin kä te nɛy ɣɔk tuɔ̱ŋni kä te nɛy kɛ bɛl. Kä they don't know we are kä kɛn kɔn rich people kɛ ɣöö run South Sudan mɛ mi wä tekɛ kuäärä. Kɛ kɛn kɔn nɛy ti bia ri̱c kɔn ɣal ti̱ti̱. Pa̱a̱r yɛn ti local ti̱ti̱ ti go̱o̱r yio̱w tini. Wer kä Wulaŋ. Wer ciɛ läŋ gua̱th ɛ dap ji̱ thi̱n kɛ dap ni ji̱ thi̱n wer thi̱n wer jiɔ̱ŋ kɛ yɛn kua ciɛny. Mi kɛ kiɛ bia kä Nathir yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk. Ɛ ji̱n gat guur kɔaŋ cuɔr a lɛk cɛ mi jiɛŋ ɛ ji̱ tämɛ. Mɛ kɛn ni ben kä mëë dan mɛ pay kam kuäär yur yur ɛ. Wärɛ at this time cia ben Nathir dan ya dɔny yɛn gat guur yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk ya dɔny ci cia Wulaŋ ya dɔny. Cu wi̱i̱ kɛ kui̱ kuny nɛn ɔ kiɛni puɔ̱ny ni ji̱n ŋa bi kuny. Yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk ŋa bi kuny ko am wä yɛ kuny. Kuny ni rɔɔdɛ riɛk. Ram wä yɛ kuny bat ɛ jɛn wä ci bi wä jɛn ɛ ŋa̱c lät ɛ na ka̱a̱cni. Bi li̱w ni kä United States ɛmɛ, bi li̱w ni kä United States. Bi li̱w ni kä United States of America, bro. That what I know. Kä mi wi̱i̱ wä tɛk wi̱i̱ kä Africa dan but time will come. Thil pɛ ja li̱w ni. Thil pɛ ja li̱w ni yɛn Nuääri, thil pɛ ja li̱w ni ja beni. Tɛt rɔ pul kɛ pul cɛ tɛt cɛ tɛt cɛ tɛt cɛ tɛt. Kä la dee wee wee. Ba nyɔk riɛt gal gal ɛ cu wä wurɛ kɔn. Bet jɛn kɔ kuec guam ni riŋ thi̱n kɔ gat ni kiɛ run yɛn diaal bia riŋni bia riŋni yɛn ti̱ti̱. Yɛn ti̱ti̱ wä pananun PG mɛ. Pananun PG mɛ mɛ la wɛ i̱ Nathir. Mɛ la wɛ i̱ Akop wut gat mɛ. Wurɛ wä thil gan wä thuɔk cɛ kɛ ji̱ kɛ South Sudan wä ci wi̱dun money. Fucking stupid people and useless motherfucker. Ɛn ni jɛn bä cuɔ̱ŋ nɔ. Tomorrow mi wä kɛn ben. Tëë mi lat kɛn kɛ kui̱ gali kɛ kui̱ White Army bä ben. Mi wä lan nyin kiɛn kɛ politic dɛ mɛ jiɛn thi̱n ka i̱ ɣöö kɛn ɛ politic dɛ mi kuɛl thi̱n ka ji̱ in Buɔl Buɔrɔn. Thilɛ mi naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö tëë gua̱th rɛw. Riɛk Macar mɛmɛ mi kua wi̱i̱ Riɛk Macar. Riɛk Macar lo̱kä jɛ tëë wut mi diaal wi̱i̱ kɛ kui̱ wut. Cɛ i̱ kɔn ɛ dɛl ɛ ŋuɛn mi dɔ̱ŋ. Dɛl ɛ ŋuɛn i̱ ciɛk kɛ ɣöö dee kulɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca kulɛ lo̱k. Wut mi wut. Wut mi tekɛ gar thok Nuɛr Buɔl Buɔrɔn bɛ yuth. Go̱o̱n nam dee tuɔk. But kueth lo̱kä jɛ la go̱o̱n ni ɣöö bi ni cu thuɔk ran. Nɛr ɛ finish whatever. Wut bɛ wi̱i̱ kɛ kui̱ wutdä. I̱ kɛ ɣöö ka̱n ji̱ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ka̱n ji̱ moc yio̱w Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar ŋot tëëk kɛn li̱w wer kä jɛ. Kɛ ɣöö mi jɛ Riɛk Macar mi lo̱ki ɛ lo̱ki. Ɛ ci dhɔŋ Nuääri diaal ci lo̱k kɔn diaal lɔ kui̱ lɛ go̱o̱r ben ɛ yio̱w liŋ koc a yuc a yɛrɛ. Wer kä Jubɛ. Buɔl Buɔrɔn. Wer kä Jubɛ. Cu na ŋɔ̱ŋ United States wɛ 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 ni ma. I will this guy mi ni United States dee go̱o̱r ɛn guam. This guy. Cɛn ji̱ dee kɔn nyuɔ̱th ni ji̱ kɛ tet kiɛ mi go̱o̱r. Wer kä Jubɛ Riɛk Macar a tëëk ɛmɛn. Riɛk Macar ɛ jɛ nɛmɛ lɛl. Riɛk Macar ɛ jɛ nɛmɛ lɛl. Kä tëë kɔrɛ kɛ 32 years camɛ kuan nath. Camɛ dee nath. Camɛ bɛl ɣa̱li. Camɛ ŋu ko̱ mac ɛna. Ko̱ jɛn gua̱th tëë thi̱n position tëë thi̱n kɔr Riɛk Macar. Ɛ gua̱ bɛl ko̱r ɛ gut dan ci wun mi dan te kä front line bä te ko̱r bɛ mac kä duec kɛ ran kɛl ci wee yɛn ko̱r cuɛ ŋäth. Ciɛ ram di ŋäth bɛ ji̱ ba̱ny piny lay. Buɔl Buɔrɔn dee yɛn bɛ nyi piny lay. Bɛɛk ɛ rɔn yɛl cɛ liŋ ɛ gɔaa wurɛ. Ai dik yɔ jɛ dik jɛ dik gɔɔ ɛ dik. Thil ram kui̱ny ŋa̱k. Ŋäc kɛ bɛɛk ɛ rɔn nath. Bi̱i̱ kä ciɛ muɔɔr kɛn diaal kɛ lɔw. Ca i̱ min dap. Ca mi dam ji̱ ro̱l ka jiök. Ciɛ mɛ gat ti a dap kä North America. Ɛn gat ti a dap ti North America dee kɛ jiök kɛ yɛn ka wa̱i̱ni. I̱ kä weri kɛ i̱ ca. Wurɛ, my friend, you need to apology to Lɔw Nuäär. Kä cu wec lɔɔk kä cu na däk. I̱ yɛn ciɛ ŋuŋu, i̱ yɛn ciɛ ŋuŋu, i̱ ba i̱. Thilɛ mi däk nɛy kɔn ɣa̱li. Mi la ran yɛn guic ni ɣöö bi nɛy nyieny kärɔ̱ kɔn ɣa̱li. I̱ bi yɛn kul tekɛ can bia kul ben ka yɛn. Bakɛ lim ni lia̱a̱dun mɛ kɛ gua̱ndun thil pɛ kɛ ɣöö bɛ li̱w. Believe me or not. Li̱w thawal in gua̱ndan, gua̱ndundan, gua̱ndan, gua̱ndun, gua̱ndɔɔŋdundan. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w, kɛn yio̱w go̱o̱r yɛn ɛ tɔ̱. Kä ji̱n bä thilɛ ji̱ lat bä. Radio bä kuec jɛ bä kä Jubɛ. Cɛ na thiec. Thilɛ radio mi tek mi cim. My friend, what's wrong with this guy? Ŋɔ̱ na kɛ radio mi local mi lɛp kɛ Nuääri. Radio ni ci lɛp Nuääri. Wurɛ. Karma is a bitch. Karma is a bitch. Radio mi lɛp kɔn kɔn Nuääri. Bɛ riarɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Bɛ riarɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Ni mɛ kua nyuur kɛ United States, ni mɛ kua nyuur duel nan, ba ji̱. Nan ci condition. I don't know if you are sick or I don't know if you are, don't have no. Kɔ cɛ ji̱ finance cɛ dak nyɔk. Radio du thil yɛ kɛ Jubɛ. Ji̱n wer kɛ Jubɛ. Riɛk Macar ja tëëkä. Gaat Nyakiɛr ka ku Riɛk Macar. Wer kɛɛl kɛ gaat Nyakiɛr. Kɛ gaat Nyakiɛr ba ŋuɔ̱n ji̱ kɛn bä. Ɛ jɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ rɛydan. Pɛlɛ kɛ pɛl mic. Jiök ɛ ji̱ a ku wiee. Wa, gaa kɛ ci jɛn mɛ gat ala nɛy kuethni. A ku guee. Gat tëë wut mi dee wut jiök a ku guee. Kä cɛ liŋ. Kä jɛn pɛlɛ. I̱ kuɛ nɛy lɛ bɛ nyɔk jiök kɔn ɣa̱li. I̱ yɛn i̱ kui̱, kä jɛn kueth ji̱ kui̱c ɛmɛ. Ca ji̱ jiök ruëë Nyakiɛr. True story. Mëë tiɛɛkä live wër kä video ni kɛ bi liŋ. Kä ŋi̱c jiɛ bä. Cɛ wee wut ɛmɛ, ci in bol bä rɔn ɛmɛ, mɛ la nɛ kuäthi. Wa a kɔ guee garɛ, kä bä kɔ pal guee tɛmɛ di. Kɛ ŋi̱c yɛ ruëë in la ma la wee social media ni, mëë di yɛn kä ti kui̱c ti ɣa̱c ɣöö ti ɣa̱c. Ɛn la wee ni. Ɛn tɛmɛ ŋa̱c cɛ rɔ mat ɛn mɛ tɛmɛ, cɛ cu ŋa̱c ni yɛ wee ku guee. Kɛ wee guee kɛ wee di, go̱o̱r in ben, go̱o̱r in yio̱w. Radio di yɛ lɛt kä Jubɛ bro. Wer kɛ Riɛk Macar ja Jubɛ ŋuɔ̱t ɛ tëëkä. Wer kɛ ran lɛt ji̱ 24 hour. Wer kɛ Riɛk Macar ja kä Jubɛ. Ja kä Jubɛ. Bi wä kutdɛ bi wä ji̱ wä lo̱k ji̱ bi lɔcdɛ cu thuɔ̱k bi radio bi cu gɛk. Kɛ radio li̱w kɛɛl kɛ ji̱. Mi lɛpɛ kɔn kɔn Nuääri. Lɛpɛ community Nuääri. We lift you up. And now you drop us down. But bɛ ŋot bɛ tɛk a Nuäär mi nɛ jɔk lift up. Kä bɛ wä la ni mi gɔaa. But ji̱n too old. You are old man. Jɛn te wi̱i̱du ŋiɛthu cɛ dɔŋ, cɛ dɔŋ, cɛ dɔŋ, kui̱ wä dɔŋ. Wer kä Jubɛ mɛn. Riɛk Macar ja Jubɛ ina ŋɔŋ bol bɔrɔn. Wer kä Jubɛ. Cu la wä kä Ethiopia na lɛ ci wer kä Jubɛ. Bi Riɛk Macar jiɔ ɛn cɛ ci nyir. Ni yak bi jiɔ jek di bɔ ruac kɛ jɛ di. Jiɔ ruac kɛ jɛ di. Guam dɛ gaat Nyakiɛr thin ba cuɔl piny gaat Nyakiɛr. Kɛ mi cual thil, kɛ mi cual ŋu ma kui̱ lɛth ran. Li̱i̱ bi ni ji̱ tɔɔcä. Ji̱n nɛy ri kuethä. Cua wi̱i̱ dɔŋ. Ɛŋ ni ka wa̱i̱ mi raan kueth, cɛ raan kueth, raan kueth. I have to be careful. Na jɛ la lɔ di̱t rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ram yɛ kueth ni, ɛ? Ŋuɔ̱t is my enemy. Nɛy ri kueth. Gaat Nyakiɛr la kueth kɛ mɛn manikiɛn. Kueth kɛ mɛn ŋutdɛ. Bi ɛ ji̱n ca i̱ pa̱t wec kɛn. Wer kä Jubɛ. Kä dɔ̱ŋ jɛn lo̱k ɣɔɔ Jubɛ. Cu na ŋɔ̱ŋ mɛn. Kɔn ɣa̱l thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ. Complete thilɛ mi go̱o̱r nɛy. Bakɛ nyin kɔ fix it ala kɔn. Te gaatdɛ dɛ ti kɛ ɣa̱l ci gɔ̱a̱r ka thi̱n. Te ɣa̱l dɛ cieŋ ti ruac. Ti ŋäc ruac. Ka thi̱n. Cua yɛ nɛ ŋɔ̱ŋ ɛ ka̱ny ni kɔn ya kɛ cia nɛ ŋɔ̱ŋ. Wer kä Jubɛ mɛn. Ci nɛ ŋɔ̱ŋ. But bɛ lat ji̱. Mi wi̱i̱ diɛl kɛ kui̱ a i̱ ɣöönikun. Kɛ a i̱ ɣöö duundu. Jiɛn ji̱n thi̱n. A i̱ ji̱ jiɛn di same. Ti kɛ kum da̱r rɔ ti go̱o̱r ni yio̱w. Ci nɛmɛ thil yio̱w bi wäk mɛ tɛ yio̱w. Wer kä Jubɛ Riɛk Macar ya Jubɛ. Ciɛ mi di bi mat kɔ kɔn ɣa̱li i̱ kɔ yɛn ɣa̱li i̱ kɔn ɣa̱li bi ni Bol Brown wä liŋ ɛŋa wä ji̱ liŋɔ 62 years old man. Cɔl rɔ ɛ 50. 62 years old man. You are 62 man, bro. Mi ji̱n kua 50. Ku kɔn kɔn ji̱ dee kɔn ku la rich. Ɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn rich. Bol Brown. Ɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn rich. Mi ji̱n kua 50 years old. Kuɛn a 40. Ɛn kɔn ji̱ dee kɔn rich. Kar dɔŋ di dit na ŋɔŋ ɛ kac ni ɛ community kui̱ kɛn min gua̱th i̱ runi kɛn dap ɛ kɛ thi̱n. My friend, wer kä South Sudan. Riɛk Macar jakä Jubɛ. Kɔn White Army, kɔn ɣa̱li pɛl nɛy. Ci nɛy ji̱ bi liŋ ɛ mɛni ba i̱ tɛt piny. Wer kä Nathir yɛn ɛ kɔŋ cuɔr alɛk. Ŋa̱l ɛ ben. Cu na wä jiök. I̱ gat lapɛ na kuɔ̱nykɛ. Kä ni ji̱n wi̱i̱ li̱w Nathir kä i̱ li̱w Nathir kä i̱ yɛn ɛ kɔŋ yɛ ŋa̱p i̱ yɛ wä kuɔ̱nyɔ. Wi̱i̱ kɛ kui̱ wälɛ cɛ lar kɛ gat Nuäär mi bɔk nɛy. Kä cɛ ka̱k lath lɔ ben nɛy mi näk kɔn ɣa̱li. Thil ni man päl a nakä kä bɛ te piny. Wälɛ bi ŋuɛn liɛm a jur. Liɛm a jur bi ŋuɛn yɛn Bol Brown. Bia yɛn ɛ kɔŋ cuɔr alɛk ram bi yɛ kulɛ wä kuɔ̱nyɔ. Ram bi yɛ wä kuɔ̱nyɔ. Kɔn ciɛ lɛŋ pa̱nykiɛn. I don't think ba yɛ kuɔ̱nyɔ kɛn. Kɔn kɔŋ cuɔr alɛk kä. Kɔn gat Nathir. I don't think ba kuɔ̱nyɔ nɛy. Kɔn gat Nathir bi yɛ kuɔ̱nyɔ. Ɛ mi gat Nathir pay dam pan. You got an enemy kä nɛy. Yɛ nɛy lo̱ŋ nɛy yɛ kä nyin. Tɛni ma thur kamdan. Tɛni ma thur mi wi̱i̱nɛ tɛni kamdan. Wurɛ, wer kä Nathir. Yɛn ɛ kɔŋ cuɔr alɛk. I̱ yɛ ya kulɛ li̱w ŋa bi yɛ kuɔ̱ny. Ni ji̱n ŋa bi yɛ kuɔ̱ny mi wi̱i̱ li̱w. Ko mɛ bi li̱w United States bä jɛn ɛ ŋa̱c jɛn ti wi̱i̱du. Bia wän nyɛn ɛ wi̱i̱. My friend, ci rɔ jɛ rɔ̱ŋ thi̱n. Cia rɔ̱ŋ thi̱n ɛ go̱o̱r yio̱o̱ni kä bikɛ wä thuɔ̱k. Yio̱o̱kun thuk kɛn thunɛ. Gua̱ndɔɔŋdun la bia guic ɛ gɔaa. Na yiëë yuet kä kɛɛl yien mi dani. Condition ti thi̱n ɛ cɛ rɛ condition ti thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ta̱a̱n tëë ji̱, I don't know. Mi ku tekɛ ŋu, but you look like you sick for somehow, bro. Time coming. Bi win ni kɔn hali ti ti wayam bɛ win. Kɔn wayam mɛ go̱o̱r yɛn ko̱r biɛ jek. Go̱o̱r yɛn ruac biɛ jek. Mi go̱o̱r yɛn ko̱r biɛ jek. Mi go̱o̱r ruac biɛ jek. Tëë ni ti ruac kɛ wayam kä tëë ni ti tɛr ko̱r. Thilɛ guam wun ɛ thi̱n ɛ lɛnda. Bullshit. They even threaten some people. Go̱o̱r yio̱w ti go̱o̱r kɛn wä bi kɛn wi̱c. Ɛmɛ kuk a jek in yio̱w tëëkɛ ciɛ läŋ ti wi̱i̱ moc yio̱w. Mɛ kuk a jek in yio̱w ti kam ji̱ kɛ radio ru tëëkɛ ciɛ läŋ ti ciɛ wä moc yio̱w. Ɛ kuac ji̱ Nathɛr ɔ kɛn kuak pɛl. Ɛŋa mi ji̱ moc duɔ Bol Bärɔn? Ɛŋa kui̱c yio̱w lëë rɔm ni family. Ti United States kä ŋot kɛ liɛm yio̱wni. My friend, go̱o̱ri Juba. Bi Riɛk Macar bi lɔc wä thuɔɔk jɛ. Ku nɛŋ ni jɛ mi go̱o̱ri ji̱n ku lɛl jɛ diɛ mi nɛŋ ni. Mɛ yɛ wä dhal mɛ go̱o̱k Nuääri yan mi tia naŋ thi̱n ɔ kä ci kɛn luäk ɛ näk. Ji̱n wer kɛ Juba kɛn ni li̱w. Na ŋɔŋ ɛ kac pa̱a̱m. Man, we gonna go. Bi kɔn deal until ɛ kɔn tɛt piny. Kɛn ko̱r an mɛ da̱ŋ nyɔk. Banɛ te thi̱n, banɛ te thi̱n. Kä bi wä wen ni nɛy kɔn White Army. Bi wä wen ni nɛy wär. Ɛn i̱ jɛn. Thank you. Bi kɔn Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl, ɛ jɛn ɛ bɔk ɛ. Nyin ka̱a̱cnikiɛn iti. Cɛ community yar kɛ kui̱ ŋuani. Cɛ community rɛ da̱r. Cɛ community da̱r kɛ kuëëth. Cɛ community. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Bol Bärɔn. I̱ tekɛ ciɛ jiök na. Ɛ yɛn nyiŋ ri bia. Duaŋ mi di̱t mi 32 years wala ŋa̱t dee rin ruac duŋɔ. Ɛn ni ka wac la ɛ cäp. Ca bi nin biɛtdɛ. Ɛŋa kul la ruacni kä ci tekɛ kɛɛl bɔ. Wer kä Juba mɛn. Riɛk Macar ŋuɔ̱t tëëk. Cu wi̱r a ben yar kɔn hali. I̱ ba liŋ ji̱n ti ka i̱ ɣöö ci la nyɔk a ji̱ ɛŋa bi trust. Who gonna trust you? Who gonna trust you? Nobody will trust you, man. Ruacni in a panandun dan. Panandun go̱o̱r yio̱w. Desperate. Luäkɛ. Kɛ ɣöö ti United States jäkni kɛ yio̱w. Panandun pi̱i̱ ji̱ ran. Kuɛ ta̱a̱ tɛ wɛŋ. Cɛ wee a köpɛ yɛ tɛnɛ cɛ wee nothing, bro. Thing come and go. What going on come back on. Ka̱n ma bia jiɛk ma go̱o̱r yɛn. Kä society ni a lɔŋ wun itek banɛ ti thin. Banɛ ti thin, man. Ɛn i̱ jɛn kɔn Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Thank you. Lɔc tɛth yɛn diaal yɛn a ciɛ ma ti ci ben. Lar ni yɛ ko kan ben ni kɛ Wednesday, so like, you know. Yeah, kan ben kɛ Wednesday ni. So, and then, yeah. Kan ben kɛ Monday, and then tomorrow Wednesday. Mi wä tem lat kɛ kui̱ White Army. Bia liŋ. A thil ram loc, bɛ loc. Bak te thi̱n. Kɛ wut ɛmɛ duŋ ŋuk nɛy te kä United States, ha? Wuni, lat jɛ yɛ, yɛn Nuääri. Bol Bärɔn mi te ni United States. Dee jal a tit. Ɛ jɛn cäŋ ɛ jɛn dee, ɛ jɛn wurɛ. Ka̱n dee ɣöö, ka̱n dee ɣöö yɛ Canada kɛnɛ US. Duŋ mi kun nɛy te United States ciɛ kɛ Nuäär te kɛ jɛ kɛɛl. I don't care. I don't care if I'm doing time. I don't care if I go to jail, but as long I finish, completely finish the job. Tekɛ kɛ ŋuɔ̱t, kä tekɛ kɛ rule kɛn kɛ wa̱i̱ni, kä tekɛ kɛ judge, kä ba jɛ guic kɛ ram mɛ, ɛŋu, mat ɛŋu. This guy. Ɛn cɛ li̱w ŋuɔ̱t. Dee wä nyɛ kɛ guilty kɛn kɛ wa̱i̱ni. Ran ɛ politic thok Nuäär ŋäc ran thok kɛ wa̱i̱ni ba kulɛ ŋa̱c kɛ cɛ politic dee wä nhɔk ni yɛ United States. Ciɛ ɣöö ciɛ lat thok kɛ wa̱i̱ni. Ni Facebook di ŋuɔ̱t thi̱n. My friend, we not going nowhere. Ɛn lɛn damadan a tɛn kɔn thi̱n. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal. Ɛn thank you.